Busidongor uttor adde doine. Rasidongor uttor adde doine. Mondur fuka adde fosimi. Busidongor fosima adde fuki. Rasidongor fosima adde fuki. Zedún manúic asó, iín zendilla niki farat mazé, decót mazé zendilla accíla, héndilla zodi tuáñra zodi apna apna zodi cíkina hoó de fararé zodi kontrol goró, fara bano. Ehón zodi gún añçi giyé goi zano na, éçe ehón kemp baçá no foribó, terfalor tambu baçá no foribó. Asó de inor mazé kuraye anda salafán gorí ar e kurar anda kurai, kuraye bahár mazé anda sale de, illa anda salafán gorí ar zodi se tuáñra zeçé ar ine eçe eçe Mondur uttore hóbor aiccé, Mondur doine hóbor aiccé. E fara hín zodi alok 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 gorí dile bazai ar tambulo tambu, tambulo tambu bazai ar zodi tuáñra zodi illa alok gorí gorí tákor, banor dóite gile farar ín farat. Mori furi zin asó, hín zodi mori furi zodi tuáñra zodi bekkán asó dóite gile, ek farar manúic zodi ekkán asó dóite gile, tóile tuáñrar e maripit, tuáñrar zulum, tuáñrar kidnap, ín basi zaiboi. Ín basi zaiboi. Kurar só siri loi zaibar cómot uottú fakka, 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 fakka táke. Sangottú uggúa siri odi ibare mare de. Hone mare de? Sile mare de honnúa, sile loi zagói de honnúa. Sangottú uggúa ekkán gorí sira mikká moi de, sor de, ibare loi zagói de. Tate ki hoó ki zane? Toi iya, iya tuáñra ze tuáñrar sangottú sira, Mondur doinor marile, uttor marile, miya zuwaiya. Mondur fosimor marile, fukor marile, miya zuwaiya. Tóile tuáñra kiyóre ki muhábbot no gorór? Kiyólla? Ezzon ezzon no sinó de sala. Sin forisor muhábbot beci dhoóñr muhábbot. Egana gucír muhábbot beci dhoóñr muhábbot. Buijjó né? Te uggúa mesal ena sói, kilip ekkán lamba óileyo, kilip zodi lamba óile ekkán fúno. Añárar zuban mazé, Ruáingga zuban mazé hoó de ki, hoó de faraillattu dón ók, hótinottú fut ók. Zare zore hoó de hát kurum tók, kamot aiyé, héen hoó de. Toi iya yó nizor fararin hóraf óile de bout behétor. Ezzon óile hámaha kom se kom deikké mane gobo óile dibo. Lekin e fararin, o fararin, ar ki bái yián hoó, sar farante basaite sa. Toi inde añárar decór mazé fara bandi accíl de, óre mile zar farante basaite saito. Hókumotottú. Mogor basaite saito de ítaré loi zaito. Ar dinaiyare. Toi iya yó baf bái ókkol, bái en ókkol, tuáñra kemon asó de ítarare hoóidde hondilla. Cuni cuni sódula ókkol da, sódula sára da ze giya banai diya. Party banai diya, cuni cuni banai diya. Zodi cuni cuni zodi se kina hoó de fara fara alok goittá, fara fara alok goittá, fara fara bazai dita, fara fara kemp bazai dita, tóile de asé tuáñrar uore e musibot no aito. Tuáñrar uore e toklif no aito. Toi añí ekkán hotá híyan hoóir, mocuwara híyan di tuáñrare. Ek din táko, buzi giyói, dui din táko, sair din táko, muúntu zetodin táko etodin. Toi tuáñra ekkán ham goró goi de ki, ze farale fara, farale fara, farale fara, enle kemp ore de asé bade bade bano goi. Kemp bodola for diri. Eçé hoór kemp ar in, eçé hoór za foribo, eçé hoór kemp ar in, eçé hoór za foribo, kemp farale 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 bazo ban. Farale farale ekkánot táko ban. Farale farale ekkánot táko ban. Buzí faijjó né báiyain? Tóile dóro, kintu Nagpurorttú baze hom fara asé. Nagpuror baze hom fara asé. Dóro, ar motte kule Mondur doóni aiyé. Siddar fara loiyaré, doón mikká hom fara baze asé Siddar fara loiyaré. Óine? Héndilla zodi tuáñra fara fara baze baze zodi kina hoó de tambul tambul bazai diyaré zodi tuáñra fara fara banao de uthi gile, nizor fara banao de uthi gile, tóile tuáñrar uore e musibot no aibó. E tocoddur gín no óibo. Ziín fuain kidnap ór, ziín folana ór, ziín dosón ór, no óibo. Ibá haré fua, hoó de ibá maijjáre fua, ibá kúillaré fua, ibá fólanaré fua. Endilla ezzone ezzone dhoraibo. Uá tar zonor fua uggúa loi zargói, tattú honó rahám no aiyér. Íte zalim. Eçé zodi zalim fara fara bazai zodi táke de, eçé zalim tákileyó, tattú kene dhoraibo, rahám táibo. Zalim óileyó. Toi hotá ekka beci ói giyé goi, buzí faijjó buli acá gorír, guruhór bái ain. Toi dua goríba, mocora hár, mocora zidi gorom goijjé no, hókum goijjé no, mocora didde. Zodi tuáñra zodi yián fúniyaré, kilip fúniyaré, zodi tuáñrattú háitte dóitte gile goríba, ar hotá hoiyé de eçé buzí no faille, tuáñra añár loi asé hotá hoói ai faribá. Hotá hoiyé de añí buzí no fari, en hoilé añí buzá diyum ar motto. Mogor yá añí buzá di faijjé no fari, hoitó no fari re, te híyan olla buli hoói diba. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá beci ói giyé, kilip lamba ói giyé goi. Tuáñrattú fúnte gán no laibo. Buijjó né, fúkore eno hoó de, tui ki duc goijjé de, keén de hoó. Añáre loi zai tar zagat. Héilla fúkore eno hoó. Yá yó rifuzi kemor mazé aiyóre de asé kena hoó de, mazottú zaré gola taré loi loi zargói. Sale sal bazaiya. Faikánar rastattú ei tattú boiyar gile uto hoi fare, okulor tamburi to hoi fare. Hé zagar mazé bóle mazottú ere guli mari ere zargói. Yáni mari guli mari zaibar dikella, zettór mazé ahe, hót gujja abar zettóttu ne hoda dahá zaicce. Niyelile óde beggúnore mari dibo. To beggúnore to fottí din mari der. Aijja tuáñttú gole zar, kailla añáttu gole zar, foóru tarttú gole, fottí din mari der de no ne. Fottí din mari der de no ne. Te hé zagar mazé kina hoó de tuáñrattú 24 gónta laçí cúça loi aró toiyar táa no foribo ni. Ó rifuzi kemor begarot ókkol, buzdil ókkol, aijjó dil zurai no faro né, aijjó domir zurai no faro né, rifuzi kemor begarot ókkol. Aijjó himmot zurai no faro né, iman zurai no faro né. Himmot, domir, jozba, beggún hoçé hoi faro né, kolmar bútore, imanor bútore. Toi hakikotor mazé tuáñr rifuzi kemor mazé zetará asó, ítara dhahaitottú zon iman nai, tuáñrattú iman nai. Rifuzi kemor inore saf gorí hoi di, kúlasa gorí hoi diya. Rifuzi kemor inottú iman nai. Beiman munafek. Uitará zendilla dhahait ókkol beiman munafek, tuáñra endilla beiman munafek. Jozba loiyaré de asé, Islam muúntu loiyaré, kolma la ilaha illallah mukkóttu foriyaré de asé, kina hoó niyolo sai. Muke kolma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah buli hoó niyolo sai. Átiyar loiyaré, tar bade dhanda loiyaré, tuáñrattú ziyán asé yían loiyaré niyolo sai. Hoçé zaiba dhahait, hoçé zaiba APB fulic. Hókkor muúntu honó kessú nai. Ó begarot Ruáingga ókkol, rifuzi kemor, sudur beiman ókkol, ki moloi, ki mastor, ki alem, mader cút ókkol, tuáñrattú iman asé eçé? Udan irfan fan kha khai, fan kha khai, fan khai, rasta agagura borbad gorí félai de. Rasta abad gorí félai de, fan khaibar himmot zurai asé né? Cutiya goríbar himmot zurai asé? Hé? Tuáñrattú ar honó himmot to nai. Cutiya gorón, fan hon, gibot gorón, iín begarotor fuain ókkol. Tóile ze tarikot mazé rifuzi óiye, rifuzir bisar hone goríbo? Yían tuáñr dec, yían tuáñr gór, héçe tuáñr zonogon asé. Ar ze zagar mazé kidnap óiye, hé zagar mazé tuáñr egana goctí honikka asé? Nai. Tuáñr decó no. Tóile ki gorá foribó? Zar bisar tattú gorá foribó. Hámica hoi de, e miyailla bolot inore, rifuzi kemor miyailla bolot ókkolore hámica hoi. Kidnap goríbar cómot manúic honikka no táke. Kidnap goijjé ói baade de asé manúic hodún bisar sar, holaki bisar sar, tar honó fatta no táke. Buijjó né? Ettór begarot ókkol iín. Uitaré dóri faijje, thík asé, hálas. Maincé hoó de lota thanile mura fúñca. Lota thanile mura fúñca. Lota de lamba ói giyé goi, kintu gurattú dóri zettór mazé kum mariyóre lota thana cúru diyé, zoñl, gas, gusala beggún mater. Urar. Kiyólla te berai dibo. Toi yá yó goru sudar fuain, rifuzi kemor goru sudar fuain, goru suda ókkol zaré lot faiyó, taré loi ar za ham bekkún goró na. Ene hókumot eçé gosái de hoó de félana, eçé gosái de hoó de dasan ala hankir fuain. Hókumot aiccé fiçi di félo. Tuáñra óiyo de inonor manúic, duniyar manúic, duniyar torfe, Bangladecór torfé no. Bangladecór APBn fulic aiccé, fici félo. Hámica hoilé ehón hotá no fúno, hálar futtala, hálar futtala, hálar sudir nat, gai guru, bolod guru. Eé? Gai guru marka bolod guru. Tui gai guru marka bolod guru. Gai guru tu sóoli biya baiccá hálar futtala ain. Eé? Ene hoicce hoicce dhuáñ loile tar baade hoó de añára bisar sai, bisar sai. Wa hoçé gil uçá. Toi etolla hoiddé, iín biyakkol ókkol, iínor akol di honó faida nái. Nizor akol hom, nizor demak háraf ói zaibói de aró. Begairot ókkol. Ene video gorar mazé, ó mare, ene mobile hodún asé video gorar mazé lombor 1, 1 óile ene video gorísil, yián óile video gorísil. Sudir giya sudir. Gai guru marka bolod guru ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzí faijjó buli acá gorir.